Mālō muʻa ʻetau toe aʻusia mai e efiafi fakakoloa ko eni, pea ʻoku ou fakafofonga atu ai pē talitali loto fiefia mo e loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama Talafungā ni pea mei loto hēvani. Ko e lotu mo e fakaʻamu hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu pea mo e polokalama ʻo e houa ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi e kau hiva mavahe ʻo e houa ni ke nau hanga ʻo ʻomi ʻa e pōpoaki hiva hoko kimuʻa ia ke toki fai haʻatau lotu. Lahi pē ʻEiki ʻa e kakai lelei maʻau, ka ke ngāueʻaki muʻa ʻa e taʻetaau ko au. ʻIkai ke u feʻunga au maʻa e ʻAfiona. Neongo ia ʻEiki, kei luva pē maʻau. Hangē nai ʻoku ou tuʻu pē meʻa ne uto, ʻeku falala pē hoku ivi mo hoku poto. ʻO kapau pē ʻEiki ʻi ai ha faingamālie, ʻEiki maʻau te u tali ko au. ʻE lahi pē ʻEiki ʻa e kakai lelei maʻau, ka ke ngāueʻaki muʻa ʻa e taʻetaau ko au. ʻIkai ke u feʻunga au maʻa e ʻAfiona. Neongo ia ʻEiki, kei luva pē maʻau. Lahi pē ʻEiki ʻa e kakai lelei maʻau, ka ke ngāueʻaki muʻa ʻa e taʻetaau ko au. ʻIkai ke u feʻunga au maʻa e ʻAfiona. Neongo ia ʻEiki, kei luva pē maʻau. ʻIo, neongo ia ʻEiki, kei luva pē maʻau. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō ai pē kiate koe ʻi he faingamālie ʻo e houa ko eni. Mau fakaafeʻi ai pē Tamai ho Laumālie, hifo muʻa ʻo fai tāpuekina kimautolu. Pea mo e folofola, ʻamanaki ke fai ʻa hono vahevahe he houa ko eni, ke hoko ia ko e tāpuaki pea mo e fakamoʻui ki homau ngaahi laumālie. ʻĒmeni. Kaveinga mavahe ʻo e houa ko eni, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku kei faingamālie pē ke fai ha kamata foʻou. Ne fakahoko ai ha malanga fakaʻevangeliō ʻe he tangata ko ē ko Mark Finley ʻi Lūsia. Pea pehē he lele ko eni e malanga ko eni, ne ʻohovale ange pē kuo kaka hake ha tangata ki ʻolunga pea ne valelau atu fakalūsia ki he tokotaha malanga fakaʻevangeliō ko eni pea mei ʻAmelika. Pea ne valelau atu ko eni, ne haʻu leva e tokotaha fakatonulea ki he tokotaha malanga fakaʻevangeliō ko eni, pea ne talaange ki ai, hā e meʻa ʻoku tokanga ki ai, hā e meʻa ʻoku loto mamahi ai. Pea talaange leva e tokotaha ko eni, ko au ko e taʻu eni ʻe 28 ʻeku nofo ʻi he pilīsone. Pea ʻoku ʻikai ke u toe ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai, ko e hā e meʻa ʻe te u fai ke u tauʻatāina ai, ke u maʻu ai e nonga pea mo e fiemālie. Ne talaange leva he tangata malanga fakaʻevangeliō ko eni, Kapau te ke vete ʻa ho hia, ʻoku moʻoni mo angatonu ia ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa hoʻo ngaahi taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Talamai he ʻaho ko ia, naʻe ʻi ai e kamata foʻou, ʻepoki foʻou, ʻa e peesi foʻou ʻi he moʻui ʻa e tokotaha faihia ko eni. ʻIo, ʻe houʻeiki fanongo, he houa ko eni, ko Paula, naʻe pehē tofu pē ʻa ʻene moʻui. Kimuʻa naʻe hoko ko e Saula. Pea toki hoko ko e Paula kimui. Naʻe ʻi ai e kamata foʻou ʻi he moʻui ko ia ʻa Saula. Tuku ange ke tau sio ki he vaka ʻo e folofola, ki he talanoa felāveʻi pea mo e moʻui ko eni ʻa e tokotaha ko eni. Ngāue vahe 22 veesi 4. Pea naʻa ku fakatangaʻi ʻo aʻu ki he mate, ʻo haʻisia mo fakahū ki he ngaahi fale fakapōpula ʻa e tangata pea mo e fefine. Pea u ʻalu ki Tāmasikusi ke haʻisia mo ʻomi ʻa kinautolu naʻe ʻi ai ki Selusalema ke tautea. ʻIo, talamai naʻe ʻalu ko eni ʻa Paula ke ʻalu ki Tāmasikusi, ke ne hanga ʻo puke pōpula mo fakatangaʻi ʻa e kau Kalisitiane. Pea ne ʻalu ko eni, talamai kiate kinautolu, naʻe taaʻi ai ʻe he ʻOtua ʻi he hala ko eni pea ne tō ai ʻo ne kui ʻi he ʻaho ko eni. Ngāue vahe 22 veesi 7, talamai, ʻe Saula, ne folofola ai e ʻOtua kia Saula ʻi he hala ko eni, ʻi he ʻaho ko eni. ʻE Saula, ʻe Saula, ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? Pea ne u pehē, ʻE ʻEiki, ko hai koe? Pea ne pehē mai kiate au, Ko au Sīsū ʻo Nāsaleti, ʻa ia ʻoku ke hanga ʻo fakatangaʻi. ʻE ʻEiki, ko e hā te u fai? Pea pehē mai ʻe he ʻEiki kiate au, Tuʻu ʻo ʻalu ki Tāmasikusi. ʻIo, pea ʻe tala ai kiate koe ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo tuʻutuʻuni ke fai. Talamai, naʻe taki leva ʻa Saula ʻi he ʻaho ko eni ʻi he hala ʻave ki Tāmasikusi. Pea ne nofo ai ʻi he loki ko eni, naʻa ne kui, ʻikai ke ne toe ʻilo ha meʻa ʻe taha ʻi he ʻaho ʻe tolu. Hili ko ia e ʻaho ʻe tolu, ne toki fekauʻi leva ʻe he ʻOtua ʻene palōfita ʻa ʻAnanaiasi ke haʻu ʻo ʻave ʻa ʻene folofola pea mo ʻene pōpoaki ko eni kia Saula. Ngāue vahe 22 veesi 13, pea ko ʻene lea ia, ʻE kāinga ko Saula, ke ʻā ho mata, pea ʻi he feituʻulaʻā pē ko ia ne u sio hake ai kiate ia. Pea ne pehē mai, Kuo fili koe ʻe he ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi tamai ke ke ʻilo ho finangalo, mo mamata ki he tokotaha angatonu ko ia, mo ke fanongo ki he leʻo ʻo hono fofonga. He te ke hoko koe ko ʻene fakamoʻoni ʻo e meʻa kuo ke mamata mo fanongo ai ki he kakai kotoa pē. Pea ko e hā ʻoku ke fakatuotuai ai? Tuʻu pea ke papitaiso, ʻo fakamaʻa koe mei hoʻo angahala. ʻIo, ʻi he ʻaho pē ko ia, houʻeiki fanongo, naʻe papitaiso ʻa Paula. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e peesi foʻou ʻo ʻene moʻui. Naʻe ʻosi fakamoʻui pē ʻa Paula ia. Ka ko e papitaiso ʻi he ʻaho ko eni, ko e fakaʻilonga ia e kamataʻanga ʻo ʻene moʻui. Kamataʻanga e peesi foʻou ʻo ʻene moʻui. Pea ʻikai toe ui ai ko Saula, kae ui ia ko Paula. Ko e papitaiso ko e matapā ia ke fakaʻilongaʻi ʻaki ha moʻui kuo kamata foʻou. Fakatokangaʻi ange, ko e fakaʻilonga pē ia ki ha taha kuo kamata foʻou ʻa ʻene moʻui. Kuo ʻi ai nai ha taimi kuo ke fakakaukau ke ke toe kamata foʻou ai, hili ange ha ngaahi fehālaaki ʻi hoʻo moʻui he kuohili? Kuo ʻi ai nai ha taimi? ʻOku ou tui lahi e fehālaaki ʻetau ngaahi tōnounou he fonongaʻanga ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku tau aʻu mai ai, pea tau fiu hono fai e ngaahi meʻa ko ia he māmani ko eni. Pea kuo ke fakakaukau ai, ʻEiki, ko au ʻoku ou fie fai ha kamata foʻou. Hangē tofu pē ko Saula, liliu ai ʻo ʻikai toe ui ko Saula, kae ui ko Paula. Ko e papitaiso, houʻeiki fanongo, ko e taha ia e founga ʻe lava ke hoko ko e fakaʻilonga, ko e taipe ʻo ha moʻui kuo kamata foʻou. Naʻe kamata fakakū e papitaiso. Ko e papitaiso naʻe kamata ia ʻe Sione Papitaiso ʻi he Fuakava Foʻou. Fakatokangaʻi ange, ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha papitaiso ia ai. ʻA ia, toki kamata pē ia ʻe Sione Papitaiso. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga mo e ngaahi fakakaukau fakateolosia ʻo e papitaiso ʻi he Fuakava Motuʻa, ka naʻe ʻikai ke hā ai ha ouau ʻo e papitaiso ʻi he Fuakava Motuʻa. Naʻe toki kamata pē ia ʻe Sione Papitaiso. Mātiu vahe 3 veesi 5. Pea naʻe toki ʻalu kiate ia ʻa Selusalema mo Siutea kotoa pē, mo e potu fonua kotoa pē naʻe tuʻu ʻo ofi ki Soatani, ke papitaiso ʻiate ia ʻi Soatani ʻo vete ʻenau ngaahi angahala. Talamai, naʻe kamata leva ia e papitaiso, ne ʻaukolo ai e kakai kotoa pē ʻi he feituʻu ko eni, naʻa nau tali ʻa e pōpoaki ko eni ʻa Sione Papitaiso, ʻo nau papitaiso ai ko e fakaʻilonga ʻo e kamata foʻou ʻo ʻenau moʻui. Naʻe ʻikai ngata pē ʻia Saula, naʻe ʻikai ngata pē e kamata ko ia ʻa Sione Papitaiso. Talamai kiate kitautolu, naʻe hoko pehē pea mo Sīsū. ʻI he taimi ko ē naʻe tāpuni ai e falengāue tufunga ʻo ʻo Sīsū pea mo ʻene Tamai. Tamai, naʻa ne fononga atu leva kimuʻa ke kamata ko ia ʻene ngāue fakamisinale. Naʻa ne fou ai he vai ʻo e papitaiso. Ko e fakaʻilonga ʻo e kamata foʻou. Ko e fakaʻilonga ʻo e ngāue foʻou naʻe ʻamanaki ke hoko ko ē ki ai. Ko ia ai, naʻe pau ai ke ne fou ʻi he vai ʻo e papitaiso. Ko e taipe ia ʻo e kamataʻanga ʻo ʻene ngāue fakamisinale. Sione vahe 1 veesi 29. Ne lea ai ʻa Sione Papitaiso he taimi naʻa ne fakahoko ai e papitaiso ʻi he vai Soatani. Taimi naʻa ne sio ai kia Sīsū, pea ko ʻene lea eni: Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻIo, ko e Lami ko ē naʻe tuhu kotoa mai ko ē e ngaahi feilaulau mei he Fuakava Motuʻa. Naʻe tuhu kotoa mai ia kia Sīsū he Fuakava Foʻou. Ko e Lami taʻehamele, ko e Lami haohaoa ia. Naʻa ne hanga ʻo ʻave ʻa e tau hia, ko Sīsū ia. Pea talaange leva ʻe Sione Papitaiso kia Sīsū, Mātiu vahe 3 veesi 14: ʻOku ngali mo au ke u papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ke haʻu koe kiate au? Ko koe ʻoku totonu ke ke papitaiso au, Sīsū, ka ke haʻu koe kiate au ke u papitaiso koe. Fakatokangaʻi ange, pea tali leva ʻe Sīsū: Tuku ke fai eni he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Hoi fanongo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heni ʻe fakamavaheʻi mei he fakakaukau ko ē. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua mei he ʻaho ko ia, ko hono finangalo ia ke fai eni ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Taha kotoa pē ʻoku ne tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui, ko ʻene fakaʻamu ia. Tuku ke fai eni ki he māʻoniʻoni kotoa pē. ʻA koe pea mo au, mo ha taha kotoa pē ʻoku ne tali ʻa Sīsū ki heʻene moʻui, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke fai eni kiate koe pea mo au. Pea ʻi he ʻaho ko ia ne hanga ai ʻe Sione Papitaiso ʻo papitaiso ai ʻa Sīsū ʻi he vai Soatani, pea fakaʻilonga mei ai e kamata foʻou ʻa e ngāue ʻa Sīsū. Mātiu vahe 3 veesi 16: Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe ʻalu hake leva ia mei he vai, pea vakai, kuo mavae ua ʻa e langi kiate ia. ʻIo, he ʻaho ko eni, hoi fanongo, naʻe kamata ai ʻa e ngāue fakamisinale ko ia ʻa Sīsū. Neongo naʻa ne ʻalu ki he toafa, ne ʻaukai ai he ʻaho ʻe 40 pea mo e pō ʻe 40. Ka ko e konga ia ʻo e kamataʻanga ʻo ʻene ngāue, ʻene teuteu ki he ngāue naʻe ui ia ke haʻu ʻo fakahoko ʻi he māmani ko eni. Mātiu vahe 3 veesi 17: Pea ʻiloange, ko e leʻo mei he langi naʻe pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Naʻe fakahoko ʻa e papitaiso kia Sīsū, pea kamata leva ʻa e moʻui foʻou ʻi he moʻui ko ia ʻa Sīsū. Sione vahe 4 veesi 1: Pea ko ia, ʻi he ʻilo ʻe he ʻEiki kuo fanongo ʻa e kau Fālesi ʻoku ului pea papitaiso ʻe Sīsū ʻa e kau ākonga tokolahi ange ʻia Sione, ka naʻe ʻikai fai papitaiso ʻe Sīsū, ka ko ʻene kau ākonga pē. Fakatokangaʻi mai, ko e aʻu eni kia Sīsū, naʻe fai papitaiso pea mo Sīsū ʻi he taimi naʻe moʻui ai ʻi māmani. Ka ko eni, talamai he veesi, neongo naʻe fakamatala ʻoku fai papitaiso, ka naʻe ʻikai ke fai ʻe Sīsū e papitaiso, ko ʻene kau ākonga pē naʻa ne hanga ʻo fakahoko ko ia ʻa e papitaiso. ʻE hoi fanongo he houa ko eni. Pea ko e finangalo ia ʻo Sīsū ke hokohoko atu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Naʻe ʻikai ke fai pē kia Sīsū, naʻe ʻikai ke fai pē ki he kau ākonga, pea naʻe ʻikai ke fai pē he kau ākonga mo e kau ʻaposetolo ki he kakai ʻo e ʻaho ko ia. Ko e finangalo ia ʻo Sīsū ke fai eni ʻo hokohoko atu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ko ia ʻo māmani. Mātiu vahe 28 veesi 19: Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakahoko eni ki he taha kotoa pē. Ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha, ko e papitaiso pē taha. Hoi fanongo, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakahoko eni ki he taha kotoa pē. Ka ko e fehuʻi, ko e ngaahi ʻaho ni foni kuo lahi e ngaahi founga ʻo e papitaiso. Ka ko fē nai e founga ne tā mai ʻe Sīsū ko e sīpinga ke tau muimui kotoa ki ai? Mahalo pē tonu e ngaahi ʻuhinga fakateolosia ke ngāueʻaki e ngaahi founga kehekehe he ʻaho ni. Ka ko e hā nai e founga ʻa e folofola kuo ne hanga ʻo tā mai mo tuku mai kiate kitautolu ke tau muimui ai? Tuku ke tau sio ange pe ko e hā e lau ʻa e folofola. Hangē ko e veesi naʻa ku lau ʻanenai ange, ʻEfesō vahe 4 veesi 5: Ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha, ko e papitaiso pē taha. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, taha pē ʻa e ʻEiki, ko e tui ʻoku taha pē, pea ko e papitaiso, ko e founga ʻo e papitaiso ʻoku totonu ke taha pē. Sai, tuku ange ke tau sio ko e hā e founga naʻe ʻomai he folofola ke tau muimui, pea tau fakahoko ʻa e ngaahi founga ko ia, hangē ko e fakamatala ko eni ʻa e folofola. Tohi ko ē Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, Talamai kiate kitautolu, talanoa ʻiloa ʻo Filipe. Taimi naʻa ne fononga mai ai, pea ne hanga ʻo fakatokangaʻi ai e ʻiunoke ko eni ʻene foki mai mei he kātoanga e Pāsova, ʻa ia naʻe fakahoko ko ē ʻi Selusalema. Pea ko ʻene foki mai ko eni, naʻe ʻi ai e tohi naʻa ne hanga ʻo lau. Ko e ʻiunoke foki ko eni, ko e tauhi paʻanga ia e kuini ko eni ʻo Kenitisi. Pea ne lau ko eni e tohi ko eni, ne mahino kia Filipe hono fakaʻilo ki ai ʻe he Laumālie, naʻe ʻikai ke fuʻu mahino ki he ʻiunoke ko eni, pe ko e hā koā e meʻa naʻe fakamatala ki ai, ʻa ʻoku lau ki ai e tohi ko eni ʻi heʻene lau. Talamai ne kaka hake leva Filipe, ʻalu hake ki he saliote ko eni ʻo ne heka, ke tokoni ki he ʻiunoke ko eni. Ngāue vahe 8 veesi 30, pea talaange leva ʻe Filipe, ʻOku ke ʻilo hono ʻuhinga ʻo ia ʻoku ke lau? Pea tali leva ʻe he ʻiunoke ko eni, pea pehē ʻe ia, Te u ʻilo fēfē ʻo kapau ʻe ʻikai fakahinohino au ʻe ha tangata? Pea mafaʻa e ngutu ʻo Filipe ʻo ne kamata ʻi he tohi ko ia ʻo malanga ʻaki ʻa Sīsū kiate ia. ʻA ia, ʻilo fēfē, talaange ʻe he ʻiunoke, te u ʻilo fēfē kapau ʻe ʻikai fakamatalaʻi mai ha taha kiate au? Ne kamata leva ʻa Filipe ʻo ne fakamatala mei he tohi ko ia naʻe lau ai e tokotaha ko eni. Manatuʻi he taimi ko eni teʻeki ai ke ʻi ai e Fuakava Foʻou, ko e Fuakava Motuʻa pē ne ngāueʻaki ko ia ʻe Sīsū, kau ākonga pea mo e toenga kinautolu ʻo e kau ʻaposetolo. Ka naʻe anga fēfē ʻa e tohi naʻe ako mei ai? Pau pē naʻe talanoa ʻi he Fuakava Motuʻa felāveʻi pea mo Sīsū, ʻoku talamai he konga ko eni, ʻo ne kamata ʻi he tohi ko ia, kamata mei ai ʻo malanga ʻaki ʻa Sīsū kiate ia. Talamai, naʻa ne malanga ʻaki ʻa Sīsū kiate ia. Pea fai atu ʻene malanga pea mo e ako, pea ko ʻena fononga atu ko eni, ne talaange leva ʻe he ʻiunoke. Ngāue vahe 8 veesi 36, Vakai ko e vai ē, ko e hā ʻoku taʻofi ke ʻoua naʻa ku papitaiso ai? Naʻa fononga ko ē lolotonga ko ē ʻena ako, talaange leva, Vakai ko e vai ē, ko e hā ʻoku taʻofi ai ke ʻoua naʻa ku papitaiso? Ngāue vahe 8 veesi 37, pea pehē ʻe Filipe, ʻOku lelei ia ʻo kapau ʻoku ke tui ʻaki ho loto kotoa. ʻOku lelei ia kapau ʻoku ke tui ʻaki ho loto kotoa. Pea ne lea ange ʻo pehē, ʻOku ou tui ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia pau pē ko e ako naʻe nofo ʻi he moʻui mo e ngāue ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. He ko ʻene tali ia. Pea lea ange ʻo ne pehē, ʻOku ou tui ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. He ko ia pē taha te ne lava ʻo fakamoʻui kitautolu. Talamai leva, pea fekau ʻe ia ke tuʻu ʻa e saliote, pea na ō hifo fakatouʻosi ki he vai ʻa Filipe mo e ʻiunoke, pea na papitaiso ia ai. Talamai, naʻe tuʻu ʻa e saliote, pea na ō fakatouʻosi hifo, ʻalu hifo ki he vai, pea ne papitaiso ia ai. Papitaiso ʻi he vai lahi ko eni. Fakatokangaʻi ange ia. Pea kuo na ō hake mei he vai, naʻa na ʻalu hifo ki he vai, pea na ō hake mei he vai ko eni, pea ʻave ʻa Filipe ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki, pea naʻe ʻikai toe mamata ʻa e ʻiunoke kiate ia, pea ne fononga ia ʻi hono hala kuo fiefia. Hoi ke fanongo, ko e founga ia mo e sīpinga naʻe ngāueʻaki ʻe Sione Papitaiso, naʻe ngāueʻaki ʻe he kau ʻaposetolo, naʻe ngāueʻaki eni ʻe Filipe ki he ʻiunoke. Ko e founga ia ʻo e Tohi Tapu. Pea ʻoku ou tui, ko e founga pē ʻa e Tohi Tapu ʻoku pau taha ke tau muimui ki ai. Neongo pē ʻa e ngaahi founga kehekehe. Pea ʻoku ou tui, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻe ngali tonu fakateolosia pē ia, fakaʻuhinga koeʻuhi ko e ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui he taimi tatau pea mo e polokalama talafungani mei loto hēvani, ko e founga pē ʻa e Tohi Tapu ʻoku pau taha ke tau nofo pea tau muimui ai. ʻIo, ko e papitaiso fakauku, ko e founga ia naʻe ngāueʻaki ʻe he Tohi Tapu. Papitaiso ʻi he vai lahi, ke tanu fakataha ai ʻetau angahala, ka tau hoko hake ʻi he ʻepoki foʻou ʻo kamata ʻi he lakanga foʻou. ʻI he senituli ʻuluaki, talamai kiate kitautolu, fakatotolo ki ai e kau ʻākiolosia, naʻe ʻosi maʻu ai ʻa e ngaahi vai papitaiso ʻi Filipai. ʻA ia naʻe ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia senituli ʻuluaki. Pea ko e taha ia naʻe ʻata ʻo e ngaahi vai papitaiso ʻi he taimi ko ia naʻe ngāueʻaki. Pehē ʻe he fakamatala ko eni ko James Gibbons, ko ʻene fakamatala eni ʻi he tohi hisitōlia, ʻi he ngaahi taʻu lahi hili ko ia hono fokotuʻu ʻa e lotu fakakalisitiane, ko e papitaiso fakauku ko ia naʻe ngāueʻaki. Hili ia e taʻu lahi e fokotuʻu ko eni e lotu fakakalisitiane. ʻA ia ke fakatokangaʻi ange. Kae hili ko ia ʻa e senituli hono 12. ʻA ia, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Taʻu ia e senituli ʻe 12. ʻA ia ko e taʻu ʻe 1200, mo e kei ngāueʻaki pē e papitaiso fakauku. Ka hili ko e senituli 12, talamai, ko e papitaiso afuhi pe ko e luluku naʻe fetongi ia hili ʻo e senituli 12. Hā naʻe ʻuhinga meʻa naʻe fetongi ai? ko e hisitōlia ia. Hā nai hono ʻuhinga? Talamai, he ko hono ʻuhinga, ʻe hoko atu pē ʻene lau, he ko e founga ko eni ʻoku faingofua ange ia ki he kakai. ʻA ia ko hono afuhi, pe ko hono luluku e kakai, ko e founga ko ia ʻoku faingofua. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi ʻuhinga fakateolosia, ka hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai, mahalo pē tonu fakateolosia ki he kuonga ʻoku tau moʻui ai he ʻaho ni. Ka ki he polokalama ko eni, mahalo ʻe pau ange ke tau nofo ki he founga naʻe ngāueʻaki ʻe he Tohi Tapu. ʻOku mahuʻinga fēfē ʻa e ouau ʻo e papitaiso ʻi he ʻaho ni? Mahuʻinga fēfē? ʻOku kei mahuʻinga ia kiate kitautolu pe ʻikai? ʻOku kei ʻaonga nai ke tau papitaiso? Pe ko e meʻa ē naʻe fakahoko pē he Fuakava Foʻou, pe naʻe fai pē ia ʻo fakangatangata ki he taimi ko ia, pea ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke ngāueʻaki? Tuku pē muʻa ke tau sio ki he lau ʻa e folofola, pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Sione vahe 3 veesi 5. Pea pehē ʻe Sīsū, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai pea mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Houʻeiki fanongo he houa ko eni, tala fakahangatonu mai pē ʻe Sīsū, ka ʻikai fanauʻi ʻi he vai pea mo e Laumālie. Hono ʻuhinga ē, kapau ʻe ʻikai papitaiso koe ʻi he vai pea mo e Laumālie, he ʻikai faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate koe pea mo au, ke ta fou ʻi he ouau ko eni. Ko e sīpinga kuo ne tā mai ʻa e fakaʻilonga ʻo e kamata foʻou ʻo e moʻui. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u laveʻi he houa ko eni. Ko e kelesi pē taha ko ia ʻoku tau moʻui ai. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he papitaiso ia ʻo fakamoʻui ha tangata. Ko e kelesi pē taha. Ka ʻoku pau pē ke tau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua hili hono fakamoʻui kitautolu. Fiemaʻu pē ke fakahā ki māmani ʻa e kamata foʻou ʻo e moʻui, ʻa e moʻui ʻoku tau maʻu, pea ko e taha ia e founga ʻoku tau fakahoko ke fakahā ki māmani ʻa e ʻepoki foʻou, e lakanga foʻou, ʻa e moʻui ʻoku tau maʻu, tau fou ai ʻi he vai ko eni ʻo e papitaiso. ʻIo, Maʻake, vahe 16 veesi 16, kamata leva ke ne hanga ʻo fakahinohino mai ʻa e ngaahi sitepu ʻe lava ke fakahoko kiate kita, pea te toki lava ai ʻo fou ʻi he vai ko eni ʻo e papitaiso. Sitepu ʻuluaki, Maʻake vahe 16 veesi 16, talamai, Ko ia ia ʻe tui mo papitaiso ʻe moʻui, ka ko ia ʻe ʻikai tui ʻe malaʻia ia. Ko e papitaiso, kuo pau ke te toki tui ki ai, pea toki lava ke fakahoko ia kiate kita. ʻOku ʻikai ke fakahoko noaʻia e ouau ko eni. Meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu mai he folofola, kuo pau ke te tui. Tui kia hai? Tui kia Sīsū Kalaisi. ʻA e ouau ko ē, sīpinga naʻa ne hanga ʻo tā mai kiate kitautolu. Ko e tui ki ai, pea toki lava leva ke fakahoko ʻa e papitaiso. ʻA ia ko e ʻuluaki sitepu ia kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu ke tau fakakakato, kimuʻa ke tau toki hoko ʻo papitaiso. Ngāue vahe 8 veesi 37, manatuʻi ʻa e talanoa ko ē ʻa Filipe pea mo e ʻiunoke. Talaange ko ē ʻe he ʻiunoke, ko e vai ē, ko e hā e meʻa ʻoku tuai ai? Talaange leva ʻe Filipe, ʻoku lelei ia, ʻo kapau ʻoku ke tui ʻaki ho loto kotoa. ʻA ia, naʻe fiemaʻu ia ke tui ki ai, kimuʻa ke toki lava ʻo fakahoko e ouau ko eni. Mātiu vahe 28 veesi 19, ʻAlu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo papitaiso ʻa kinautolu, ʻo akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē, pe ko e talangofua ki ai, ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. ʻA ia, ʻoku kau pē mo e ako. Ke te papitaiso, pea te tui ki he meʻa ko ē ʻoku te ako ki ai, fiemaʻu ke akoʻi kita. ʻIkai ke fakamatala mai pe ko e hā hono lahi e meʻa ʻoku te ako ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku mahino mai ke akoʻi kita ke te tui kia Sīsū, ke mahino kiate kita e meʻa ko ia, pea te toki hoko leva ʻo kau ʻi he vai papitaiso. ʻOku ʻikai ke fai noaʻia, pea ʻoku ʻikai ke te pehē pē kita ke te papitaiso, pea te papitaiso. ʻIkai. Pau ke akoʻi kita ke te tui ki he meʻa ko ia, pea lava leva ke te toki fou ʻi he vai ʻo e papitaiso, ʻo fakatatau pea mo e lau ko eni ʻa e folofola. Ngāue vahe 3 veesi 19. Sitepu ko ia hono tolu. Ko ia ke mou fakatomala, pea liliu ke fakamolemole ai hoʻomou ngaahi angahala. Kuo pau ke fai e tafoki, pau ke fai e fakatomala. Mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko eni ʻo e fanongo. ʻOku ʻikai ko e papitaiso ke te ʻalu pē kita papitaiso pea te fai pē meʻa tatau. ʻAlu pē kita papitaiso pea te hoko atu pē he moʻui motuʻa naʻa te kau ko ē ki ai. ʻIkai. Ko e papitaiso ko e tafoki, hili ko ē ʻete tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻete moʻui, pea te tafoki ʻo liliu mei he meʻa kotoa pē, pea te fou he vai papitaiso ke hoko ko e fakaʻilonga pea mo e sīpinga ʻo e moʻui foʻou kuo te laka ai ʻi he fonongaʻanga ko eni. ʻIo, ko e fehuʻi ʻe niʻihi, ko e taimi ko ē ʻoku ou papitaiso ai, pe ʻoku te papitaiso ai, ʻe te u kau nai ki he siasi, pe ko e papitaiso pē ʻaʻaku ia ki he sino ʻo Sīsū? Te u kau ki he siasi, pe ʻosi pē papitaiso pea te u hoko atu pē ʻeku fononga ʻaʻaku ia, pe ko fē meʻa te u, hā e ngāue te u fai, fē feituʻu te u ʻi ai, nofonofo pē ʻi ʻapi. Hā e lau ʻa e folofola ki heni? Ngāue vahe 2 veesi 21, talamai kiate kitautolu: Pea ko kinautolu naʻe maʻu fiefia ʻene lea, ʻa e malanga ko eni naʻe fai, naʻa nau papitaiso pea ʻi he ʻaho pē ko ia, naʻe ului ʻa e kakai ʻe toko 3000 nai. ʻA ia, papitaiso pea ului ʻa e kakai toko 3000 nai. Pea ko eni, ko e hā nai e meʻa ʻa e kakai ko eni naʻa nau fai he ʻaho ko eni? Talamai, naʻe ʻikai ke nau takitaha foki ki honau ʻapi, naʻe ʻikai ke nau takitaha fai pē anga honau loto mo ʻenau moʻui. Ngāue vahe 2 veesi 42. Pea naʻa nau tuʻu maʻu ʻi he akonaki ko ia naʻe fakahoko ange ʻe he kau ākonga. Naʻe ʻikai ke nau toe tafoki ʻo fai honau loto, ʻo ʻenau moʻui motuʻa ke nau muimui ai. Talamai, naʻa nau tuʻu maʻu ʻi he akonaki ʻa e kau ʻaposetolo, mo e feʻofoʻofani. Talamai, mo e tofi ʻo e mā, mo e fehūfekina. ʻA ia ko e ngaahi ouau ia ʻo e siasi ke te kau ai, ʻoku ʻikai ke te toe foki ʻo fai ha ngaahi moʻui kehe. 1 Kolinitō vahe 12 veesi 13. He kuo tau papitaiso kotoa pē ʻi he Laumālie pē taha, ki he sino pē taha. Pea naʻe fakainu ʻa kitautolu kotoa pē ki he Laumālie pē taha. ʻIo, fēfē nai e ʻuhinga e papitaiso? Tuku ange ke tau kiʻi sio nounou ange ki he ʻuhinga ko eni ʻo e papitaiso. Loma vahe 6 veesi 3. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko kitautolu kotoa pē naʻe papitaiso kia Kalaisi, naʻa tau papitaiso ki heʻene pekia? Tautolu kotoa pē naʻe papitaiso, naʻe papitaiso kitautolu ki heʻene pekia. Pea ko ia kuo tau tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate. ʻA ia ko e papitaiso, ko e papitaiso, ko e taipe ia ʻo e pekia, hono tanu, telio, pea mo e toetuʻu ko ia ʻa Sīsū. ʻI he hoko atu e lau ko eni ʻa e veesi. Koeʻuhi ke hangē hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē foki ʻetau felākaki ʻi he moʻui foʻou. ʻA ia ko e taipe ia, ʻo e ʻuhinga e papitaiso. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fou ai he papitaiso, ko e founga ko ia. ʻAlu hifo ki he vai, ko e taipe ʻo e tanu ko ia ʻa Sīsū. Pea toe tuʻu hake ko ē ʻa Sīsū mei he fonualoto, ko e taipe ʻetau toe tuʻu hake ʻi he moʻui foʻou, pea mo e lakanga foʻou. ʻIo, ko e ʻuhinga e papitaiso. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ngāueʻaki ai e founga ko ia. Hangē tofu pē hano tanu kitautolu, fakataha pea mo e angahala ʻetau moʻui. Pea taipe ʻetau toe tuʻu hake ʻi he ʻepoki foʻou, ke fai ʻa e moʻui foʻou pea mo e lakanga foʻou ʻi heʻetau moʻui. ʻIo, Loma vahe 6 veesi 4. Ke pehē foki ʻetau felākaki ʻi he moʻui foʻou ʻo hangē ko e toetuʻu ko ia ʻa Kalaisi mei he pekia. ʻA ia ko e taipe ia. Talamai kiate kitautolu hangē ko e fakatātā ko eni. Ko e moʻui, pea tanu fakataha ʻi he vai ʻi fonualoto, pea toe tuʻu hake ki he moʻui foʻou. ʻIkai ke ngata pē ai, ko e papitaiso ʻoku hangē ko e mali. Ko e mali foki ʻoku ʻikai ke fai toko ua pē. Pehē pē au ia mo ha taha ke fai ha mali, pea te ʻalu pē kita ia ʻo mali, pea ʻosi, ʻikai. Ko e mali kuo pau pē ke ʻi ai e kau fakamoʻoni. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke fakahā ki māmani ʻoku ʻi ai e lakanga foʻou. ʻOku ʻikai ke fai fakapulipuli e mali. ʻOku ʻikai ke fūfū. ʻOku fai ke ʻilo ʻe māmani. Ke fakahā ko e toko ua ni kuo na kakano taha, pea sītuʻa mei he taha kotoa pē. Ko e fakamoʻoni ia kuo na taha. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻi ai e ʻepoki foʻou. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻi ai e fāmili foʻou. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻi ai ʻa e lakanga foʻou pea mo e moʻui foʻou. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe pea mo e papitaiso. ʻOku ʻikai ke fai fakafūfū. Ko e papitaiso ʻoku fai ke hoko ia ko e fakamoʻoni ki māmani ʻoku ʻi ai e kamata foʻou ʻi he fonongaʻanga ko eni. Kapau te tau toe sio ki he foʻi lea, ʻo e ʻuhinga ko e foʻi lea ko eni ko e papitaiso, ʻi he fakapālangi, baptism, ʻa ia ʻoku haʻu ia mei he foʻi lea fakakaliki, ʻo hono ʻuhinga, ʻoku ui ko e baptizo. Ko e baptizo, ʻoku ʻuhinga ia ko e fakauku. ʻA ia leva, ko e ʻuhinga e meʻa naʻe ngāueʻaki ai ko ē he Tohi Tapu, ʻa e foʻi lea ko eni ko e baptism, ʻo hono ʻuhinga ko e fakauku. Naʻe ʻikai ke toe ngāueʻaki ha lea kehe ke fakaʻuhingaʻi ʻa e founga kehe. Naʻe ngāueʻaki he ko e founga ia naʻe ngāueʻaki ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko eni ʻi he lea fakakaliki. ʻA ia leva, ʻoku fenāpasi pē ʻa e ʻuhinga ki he foʻi lea, mo e foʻi ouau, mo e taumuʻa naʻe fokotuʻu ai. Hokohoko lelei pē pea fenāpasi lelei pē ʻa e anga ʻo e ouau ko eni pea mo hono ʻuhinga. Pea ko e meʻa naʻe fakahoko ai e papitaiso ʻi he vai lahi ke fenāpasi pea mo hono ʻuhinga, pea mo e ʻuhinga fakateolosia e fakakaukau ko ē. ʻIo, houʻeiki fanongo he houa ko eni, kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ʻo tofa mai e hala, pea mo e sīpinga ke tau muimui ki ai. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa Nikotīmasi he pō ko eni, naʻa ne tala ki ai ʻa e hala ke fou ai. Pea lea ʻa Sīsū, Sione vahe 3 veesi 3, ʻo pehē ange kiate ia, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, ʻe ʻikai ʻaupito ke mamata ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange. Sione vahe 3 veesi 4. Pea naʻe pehē ʻe Nikotīmasi kiate ia, ʻE faʻa fanauʻi fēfeeʻi ʻa e tangata ʻoku motuʻa? ʻE toe faʻa hū ia ki he manava ʻo e faʻē pea fanauʻi? ʻE pehē ʻe Sīsū, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai pea mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pōpoaki ena naʻe tala ʻe Sīsū kia Nikotīmasi. Naʻe ʻikai ke toe fakaveiveiua ʻa e pōpoaki ia ko eni. Naʻe tala pea mahino pea ʻave ʻa e fekau ke aʻu hangatonu kia Nikotīmasi. Houʻeiki fanongo, there is no option. Ko e fekau ko ē naʻe ʻoange ke fai pea muimui ki ai. Ka ʻikai fai ia, he ʻikai faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono moʻoni, houʻeiki fanongo, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua kiate koe pea mo au, hili hono fakamoʻui kitautolu he taʻataʻa ko ē ʻo e Lami, ke fakahā ki māmani ʻa e lakanga foʻou, ʻa e ʻepoki foʻou ke hoko ko e fakamoʻoni ki māmani, fiemaʻu ai ke tau fou ai ʻi he vai ʻo e papitaiso, he ko e sīpinga ia naʻa ne tā mai kiate kitautolu. ʻIo, Ngāue vahe 22 veesi 16. Pea ko e hā ʻoku ke fakatuotuai ai? Tuʻu pea ke papitaiso ʻo fakamaʻa koe mei hoʻo ngaahi angahala. Houʻeiki fanongo he houa ko eni, ʻoku ou tui ko e taha ia e taumuʻa ʻo e polokalama Talafunga ni mei loto hēvani, ke ʻoatu e faingamālie ki he taha kotoa pē ʻi he mamata mai ki he polokalama televīsone ko eni. Fakatatau ki he lau ʻa e folofola, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke fai eni ki he māʻoniʻoni kotoa pē. He ʻikai faʻa hū ʻa kinautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo kapau he ʻikai fanauʻi ʻi he vai pea mo e Laumālie. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e faingamālie ko eni ki ha taha pē ʻoku mamata mai he televīsone, kapau ko ho loto ē ke ke tali ʻa e pōpoaki ko eni, pea ke muimuiʻi mai ʻa e polokalama Talafunga ni mei loto hēvani, talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he pō ko eni, pea ko ho loto ia ke ke fou ʻi he vai ʻo e papitaiso, fetuʻutaki mai pē ki he fika telefoni 37057, pe ko e 8411892, kae lava ke fai ha talanoa pea mo koe, mo hono teuteu koe ke ke kau fakataha ʻi he ouau ko eni ʻo e papitaiso. Fakatauange pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina koe pea mo e fili ʻo e houa ko eni, ke lava ai ke fakahā ki māmani ʻa e ʻepoki foʻou ʻa hoʻo moʻui, pea ke muimui he sīpinga naʻe tā ʻe hotau Fakamoʻui, kae lava ai ke tau aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻEiki, ko au ni, ko e vaivai. Moʻui ni, ko fonu ʻahiʻahi. Māmani fonu mamahi ē, pule ʻa e fili. Sātai, ʻafio mai ki he kole ni. Fai atu mei he loto mafesi. Fakamolemole ʻa muʻa siʻi tangi mo e tō ē, ʻapata mai ē, hūfangaʻanga pē ʻa hoku laumālie, luva atu ʻa Fakaʻamua ha kaulanga ʻū. Ke ʻomi nonga mo e fiefia ki ha moʻui mamahi. Sātai, ʻafio mai ki he kole ni. Ko e tautapa ʻa e angahala. ʻIkai ha utu ʻe hakea, ka ʻikai ʻa ʻAtonai. ʻApata mai ē, hūfanga ʻana pē. ʻA hoku laumālie, luva atu ʻa e moʻui ni. ʻApata mai ē, hūfanga ʻana pē. ʻA hoku laumālie, luva atu ʻa e moʻui ni maʻau pē. Luva atu ʻa e moʻui ni maʻau pē. Ke tau lotu. ʻEiki, mau fakamālō ki hoʻo folofola. Naʻa ke hanga ʻo fakahoko ʻa e ouau ko eni. Naʻa ke muimui ki ai, pea ke kau ai. Pea ko ho finangalo ia, ʻEiki, ke fakahoko eni ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Ko e founga mo e sīpinga naʻa ke tuku mai ai hoʻo folofola ke mau muimui ki ai. Ko ʻemau lotu mo ʻemau fakaʻamu, ʻEiki, ʻomi ha mālohi kiate kimautolu, ke lava ai ke mau fai ʻa e fili ko eni, ke mau molomolo muivaʻe ʻi he sīpinga naʻa ke tā, kae lava ai ke mau faʻa hū, ke lava ai ke mau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mau kole ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.